12 шықәса зхыҵуа Аслана Џьынџьал-ԥҳа иҳәаадоу аҟазара апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аҟәа аԥшаҳәаҿы имҩаԥысыз, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы акциа акәашарақәа зегьы рзы лҽалалырхәт. Аслана лыӡбахә ззымдыруа дарбану? Лара дхәыҷы аахыс илхылгахьоу рацәоуп, лыбаҩқәа уашәшәыроуп, лшьапы дзықәгылаӡом. Лхьаақәа шырацәоугьы, Аслана лгәалаҟазаара шьҭнахит, лҩызцәеи лареи ныҳәак иаҩызаны ирзеиҿкааз аус мҩаԥгатә. Сара акәашара рацәак бзиа збаӡом, аха иахьа скәашар сгәы иҭоуп. Исгәаԥхоит даараӡа, сгәы аҟазаара шьҭыҵуеит. Сгәабзиара уашәшәыра ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегьы абас ишырҭаху кәашалартә зегь реиԥш. Акциа хықәкыс иаман зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ауаажәларраҿы имҩаԥысуа асоциалтәи акультуратәи процессқәа рылархәра. Акциа далахәхар илшон изҭаху дарбанзаалак, иқәра, игәабзиаратә ҭагылазаашьа, акәашара идыруоу, изымдыруоу ирмыхәаԥшкәа. Акциа алахәылацәа рзы амузыкатә программа азирхиеит еицырдыруа Аҟәатәи адиџьеи Надир. Ауаа рацәа еизеит, зылшара ԥку ахәыҷқәа рнапы кны ирыцкәашон, агәаларшәагатә фотосахьақәа ҭырхуан. Имҩаԥысуа апроцессқәа, акультуратә процессқәа зегьы хаҭала рхы аладырхәырц азы. Ҳара иаҳҭахуп дара згәы бзиа ахәыҷқәа ирылагыланы, рхаҭара шықәдыргыларц азы, икәашалар, ишәаҳәалар, ишахәҭоу рыԥсҭазаара иԥшӡаны имҩаԥысырц. Иҳәаадоу аҟазара мҩаԥыргоит акультура гәыҳаларатә фонд Ашанеи Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театри. Аинформациатә гылара азыҟанаҵоит Спутник Аԥсны. Аидеиа авторс дамоуп Анна Савилова. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.